Jo, grüß eich zurück in Black. Wir werden uns jetzt durchs Stahlwerk schießen. Bestätigen. Angeblich unterhielt die Division eine Black-Ops-Abteilung. Lennox war einer von ihnen. Natürlich nicht offiziell. Ich soll Ihnen glauben, dass eine Terrorzelle für uns gearbeitet hat? Glauben Sie, was Sie wollen. Lennox taucht in keinen Akten auf. Es gibt also keine Beweise. Sehr praktisch. Lennox war für den Anschlag im Kongo verantwortlich und auch für die Philippinen. Er war ein professioneller Auftragsterrorist. Lennox hatte alles im Griff. Ein Ablenkungsmanöver hier, eine Intrige dort und schon geriet die Lage außer Kontrolle. Dann passierten die ersten Fehler. Teure, blutige Fehler. Also hat die Division beschlossen, ihn abzuservieren. Das sollte Miami erledigen. Lennox hat sie alle erledigt, ohne mit der Wimper zu zucken. Danach war alles anders. Und was hat sie Ihnen noch erzählt? Lennox war der meistgesuchte Mann der CIA. Er hatte zwar einen neuen Namen und ein neues Profil, aber er war es. Der meistgesuchte Terrorist der Welt war einer von uns. Und Sie haben ihr geglaubt? Ja, warum nicht? Was war Ihre Aufgabe beim nächsten Einsatz? Die Zerstörung einer als Stahlwerk getarnten Waffenfabrik. Die Division hatte die Idee, wenigstens die Aktivitäten von Seventh Wave zu stören. Da aber ein regulärer Angriff als zu gefährlich und politisch brisant eingestuft wurde, haben sie McCarvers Team angeheuert. Für diesen Job hätte sich bestimmt kein Mensch freiwillig gemeldet. Für den Job hätt sich bestimmt kein Mensch freiwillig gemeldet. Aber Hauptsach, der Spieler muss den Scheißdreck wieder machen. Das ist ja logisch. Mit dem kann man's ja machen, ja. Aber wie gesagt, das Spiel ist schon Hammer. So. 3, hier ist 2-1. Kommen Sie zum Hauptgebäude. Kommen Sie zum Hauptgebäude. Gehen Sie dorthin, gehen Sie dorthin. Na gut. So. Da ist das laut am Ohrwaschel. Autsch! Und wie seht's, die Gegner halten a bissel mehr aus aa schon. Mein Gott, na. Kurzer Augenblick. Da ist das laut am Ohrwaschel. Halt die Goschen. Ah. Ah, nur a Stickel halt, so. Also, das muss ich bestätigen, scheiße. Bestätigen. Weiter. Na, schon besser. Was? Na, wirklich? Ah, der Idioten. Da in die Typen kannst du einibrennen wie Sau, hey. Hat der was fallen lassen? Geil war's. Ah, Muni. Gut. Da friss, Depperter. So. Mensch, hab ich heut wieder eine schöne Aussprache. Da! Ja, Granata, du Trottel. So. Da. Paris. Da is a Medikit, oder? Hab mich da jetzt täuscht? Na, da is nix. Scheiße. Was? Was willst du? Da war. Au! Autsch! Au! Vun wo? Hinten is ja alles frei. Hinten war ja alles frei, also wie kennen mich die vun hinten treffen? Jetzt hab ich's eich wieder geben. Hier 2-1. Sehen Sie Rauch oder Schornsteine? Roger, 4. Sie sind nicht in Position, hören Sie? Sie nähern sich einem Minenfeld. Sie haben keine Zeit, es zu umgehen. Rücken Sie weiter vor und achten Sie auf Stolperdrähte. Scheiß Minenfeld. Das is. Komm, tanz mit mir. So. Ja, das is so kümmerlich, ha? Ah, da, also das is ja wohl die bescheuertste Position, oder? Naja. Ich hab ja gesagt, die KI is net unbedingt die schlauste. So, gemma da um. Aber wissts was? Mir werren tauschen, mir werren das so machen. Weil da kummt in Kürze a Waffen, die haut das Balancing sowieso komplett auseinander. Also da brauchen ma gar nimmer weiterreden. So. Muni is full. Sehr gut, sehr gut. Da is noch einer, aber wo? Da hinten. Oh! Ah! Na gut, dass da noch e paar Dings liegen. Ja, ja, attakuier du. Nö, kenne mer net. Vaginal, na, dass das sowas gibt. Zum Glück redt das Schweindel von vaginal und net von anal. So, ja, was denn? Mein Gott, na. Hämmer immer Probleme, ha? Sehr gut. Was? Ah, da! Patsch! Hab's eich eh schon einmal gesagt, diese lustlosen Augen. Na gut. Achso, mein Gott, an dem knabbern ja schon die Maden. Na gut. Finde einen Weg durch das. Naja, wenn ich alles aufs Glander, aufs Stirnglander. Aber wenn ich alles aufs Stirnglander verharz, is ja logisch, dass ich nix triff, oder? So, au. Ah, da hab ich. Hä? Ach so. Da, nur dass ihr's seht's, gell? Unser nette Begleitung. Naja, Begleitung is übertrieben, also eine Begleiterscheinung. Achtung, aufpassen! So, und da kommt jetzt eine der überpoweredsten Waffen. Feind in Deckung. Ich hab ihn. Na, das war jetzt brillant. Wo is denn die Puppen? Oder wo? Ihr Dirndl. Bis du schießt. Ah, Medikit, sehr schön. Ah! Sag einmal, Dirndl, schießt du einmal oder nicht? Atakuya, wo? Liegt da noch irgendwas umetum? Was? Über Ihnen! Schon erledigt. Da liegt irgendwo a minimal überpowerte Waffen. Einmal. Na wirklich, das ist ein Wahnsinn, hä? Ui. Boah. Na echt, na, das glaub ich euch jetzt überhaupt net. Jetzt zeig ich euch einmal, wie überpowered die Waffen is. Hoppala, wenn ich treffen tät, ich Trottel. Schau. Ha! Sag einmal. Brav. Sie ballert endlich einmal mit. Die Magnum gfallt mir uns, aber das is irgendwie geil. Ah, da friss, Depperter. So. So. Ja, was willst du dazu viel sagen, gell? Atakoya, du Trottel, du. Komm her da. So. Ach, schön. Hier 2-1, habe kein freies Schussfeld. Ich wiederhole, habe kein freies Schussfeld. Ich kann Ihnen keinen Feuerschutz geben. Over. Mädel, ich hab grad ein anderes Problem. Wo? Scheiße, ich hab keine Granaten mehr. Na ja, Granaten sind überbewertet. So. Is da heroben noch irgend... Ha, herrlich. Munition für Magnum entdeckt. Ja, schön. Und die is absolut net drüber. Überhaupt net. Sehr schön, sehr schön. Was is da herinnen? Nix. Was is da herin? Nix. Naja, grad mit der Magnum-Muni sollt ich a bissel sparen, weil das is nämlich sehr selten. Oder relativ selten. So, wenn ich mich jetzt nur erinnern tät, wo's weitergeht. Ah, da. Okay, da is nix. A paar Granaten, sehr schön, weiter geht's. Nix. Nix. Wir müssen da obi. Aber irgendwie sagt mir mein Hirn grad, nö. Ah, wo, da geht's obi. Okay, müssen wir den Bogen da umgehen. Ja, du brauchst, also so schauspielern brauchst du aa net. Aha. Habe wieder Kontakt, bleib auf Empfang. Kontakt rechte Seite. So. Verliere Sichtkontakt. Ja, weiß ich! Du Saugurken! Aha. Schluck ma ans, a paar Drogen. Okay. Da is nix. Scheiße. Danke, Dirndl. Munition für Pistole? Ach so, net die Pistole, aber die andere halt. Mein Gott, na. Medikit, sehr schön, kenne mer immer brauchen. Mei, wie künstlerisch, dass die immer umfallen. Schlimm, schlimm, schlimm. Was? Was is mit dem Großki? Keine Ahnung. Liegt da irgendwas? Muni! Magnum, schön! Mer braucht sich nur ein bissel umschauen, siehst? Eine Magnum für alle Fälle. Gut, jetzt gehn mer mal ein bissel zerstören. So. Aha, eine DVD. Oh. Wartet's mal kurz, ich möcht fürs Thumbnail ungefähr. Sehr schön. 4, hier 2-1. Ziel verkabeln. Wir sind spät dran. Sprengen Sie die Ausrüstung und verschwinden Sie da. Out. Wisst's was? Wir werden die Dings mitnehmen. Mann, Raketen. Ja, wurscht, wir können noch immer tauschen. Im Notfall. Ah, das Stahlwerk, ich hasse es. Ah, das geht noch. Das Stahlwerk geht noch, aber das Gulag zum Schluss, das is ein Scheiß. Weil da haut das Spiel wirklich nochmal alles entgegen. Wie's en gleich aushebt. Ich klopp halt einfach einmal auf Russisch. Ah. Ich bin eine Saugeigen, ehrlich. Naja. Was? Halt die Pappen. Sehr schön. Atakuyo, na dann komm her, du Atakuyo, du. Scheiße. Schau net so deppert auf die Muni, Habra. Mein Gott. Ich mein, ich weiß, dass du gestern auf Nacht einen schlechten Stuhlgang gehabt hast, aber ah, da is eine. Und tschüss. So, wisst's was? A Raketen haben wir noch. Wir müssen jetzt kurz tauschen, weil Atakuyo. Ah, scheiße, ich hab keine Granaten mehr. So. Hoppala. Gut, jetzt kenne mer do aa tauschen. Wenn mer jetzt irgendwo wen finden, der Waffen hat. Ah, do is die vierte. Nix. Alu 2-1, habe Sichtkontakt, 12 Uhr. Na? Loch im Bein, oder was? Ah, do waren mer schon. Na, ich glaab, des is e Episode, die kann ich uff zwo Teil splitten. Na, schaue mer mal. Jetzt seht's eh, was die Hundling aushalten. Wow, do ummer. P90. Ah, ich kann mich erinnern an das Baby. Schön, oder? Lauter Scheißdreck. Wart mal kurz. So. Noch drei. Kümmern Sie sich um die Schalttafeln. Jetzt hat's ihn gleich ausgehoben. Kümmern Sie sich um die Schalttafeln. Na gut. Es müssen do hinten, sind se drinnen. Na. Au! Reit's mir doch von der Seite, reit's mir doch von vorne an, mei. Hallo? Na gut. Wann's meinen. Wah! Hat deine Mama dich zum Spielen rausgelassen? Du Schweindi, du. Jo, Atakuja, du Trottel, du. Boah. Sag einmal. Ah, da oben. Ja, du versüßt mir mein Tag aa. So. Ich steh a bissel nur im Kreuzfeuer grad. Das is echt so lauter Scheiß. Du hast eine, okay, Projekt Suter, okay. Also, ich hab's ja doch gewusst, das Scheißhaus is ja doch im Suterring irgendwo versteckt. Na gut, lass mer das Thema. Wie's ihn geschreckt hat, ha? Läffel. Ich weiß, da hinten is a Medikit, hab ich gesehen. So. Gleich knallt's, bleibt auf Empfang. Alle Einheiten, volle Deckung! Straße am Eingang des Stahlwerks zu Solomon. Ja, das werren ma wohl hiekriegen irgendwie. Schaut euch den Scheißdreck an. Da is der Ausgang. Was is denn da überhaupt? Da hab ich noch nie reingeschaut. Seht's? Nix. Toll. Einfach eine Tür, damit eine Tür da is. Ja. Patsch. Ja, wie seht's, man kann im Schnitt ein Level, ich mein, ich bin jetzt relativ, ich für mein Teil relativ langsam gewesen jetzt, aber man kann halt ein Level dann im Schnitt in ungefähr um die 40 Minuten. Der letzte Abschnitt des Gulag is brutal, also da. Das Gulag is brutal. Was hammer eigentlich nur mehr? Wart einmal, jetzt hammer das Stahlwerk, dann hammer die Werft, die Brücken, das Gulag, drei oder vier Level hammer noch. Oh na, die Anstalt. Viere hammer noch. Ich hab die Anstalt vergessen. Na gut. Ich hoff, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Pfiat euch dabei. Baba.